Dyma Pantasaurus, mae'n mynd i helpu ni gyda'n can am bant. Pants, pants, Pantasaurus, pants, pants, Pantasaurus, pants, pants, Pantasaurus, pants. Monty CP, a beth sy'n dy bants? Pants sydd am dy fan a'i preifat di. Monty sydd fi a be sy'n dy bant? Os ys rhywun eisiau gweld, dywed a na. Pants, pants, Pantasaurus, pants, pants, Pantasaurus. Mae Pantasaurus wrth ei fodd yn gwisgo'i bant drwy'r dydd. Maen nhw'n cuddio'i fannau preifat ac yn ei wneud yn gryf. Os ys rhywun eisiau gweld neu gyffwrdd dan ei bant, mae e'n dweud na a dweud wrth rhywun maen nhw'n ddiriad ynddo gant y cant. Monty sydd fi a be sy'n dy bant? Gyfrinach, mae'n rhaid i ti ddweud na! Dos i ffeindio rhywun clen a dweda yn syth bin. Bydd e'n dweud da iawn ti am ddweud a bydd hi'n teimlo'n well mewn dim! Monty sydd fi a be sy'n dy bant? Pants sydd am dy fan a'i creu at di. Monty sydd fi a be sy'n dy bant?